Дзанайты Барисӕн йӕ ног куысты бынаты тыххӕй арфӕ ракодта Тускъаты Таймураз. Уый абон йӕ бынат суӕгъд кодта. Кусӕг фембӕлды ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты ӕууӕлтыл ӕмӕ республикӕйы нацпроектты мадзӕлттыл. Дзанайты Барис тынг фӕбузныг Тускъаты Таймуразӕн йе мгуыстады тыххӕй. Йӕ ног гӕнӕнты та йын йӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ.